Hola muchachos, pues aquí estamos con Victoria. Y bueno, yo sé que muchos quieren saber de esta moto. La moto Ranger Sahara 300, un motor de 279 centímetros cúbicos de alta compresión, de 11.5 a 1 su compresión, 4 válvulas, un árbol de levas, caja de 6 marchas, refrigerada por líquido. Y pues, ¿quieren escuchar cómo ruge esta niña? Pues vamos a ello. Algo interesante es que para encender esta moto hay que embragarle, porque así no enciende. No enciende. No es que esté el cortacorrientes diciendo nada. Entonces embragamos y allí sí prende. Así es como suena esta niña, así es como suena esta Ranger Sahara. ¿Les gusta este sonido? A mí la verdad sí me gusta. Así que pues nos vemos aquí, me despido junto con Victoria mostrándoles su sonido. Así que aquí les dejo más videos para que lo vean.